Mtumodzi ndikulandeni program yanso ya Malamulo kuti nji pano pa MBC TV. Iyi ndi program yetu makhatu kambirana magawo kapena ndime zosiyanasiyana za malamulo amene timagwiritsa ntchito pofuna kuyendetsa ntchito. Chifukwa timadziwa kuti popanda malamulo palibe chimene chingayende. Lero lino ndofuna tikambirane nkhani yokhudza chisamaliro cha ana yomwe ikugwa pa lamulo lija la Child Care Protection and Justice Act ya 2010. Nde mu studio muno ndili ndi akatswiri a za malamulo kuchokera ku Women Lawyers Association amene ndikhala ndikunikira nawo program ine poyamba ndalandira Vitumbiko Mbizi ku program yathu. Ziko mwambiri. Tiliso ndi atonthozo saukira atakulandira ku program yathu. Ziko mwambiri. Mwina ngamba ndi kuti kodi malamulo amati mwana tindani. Ziko mwambiri mai. Malamulo amafotokoza momveka bwino kuti mwana ndali yesemwe sanakwanise zaka 18. So by tenga definition imeneyo wina aliyesemwe sanakwanise zaka 18 ndi mwana pa malamulo apa Malawi pano. Ndeto. Nditi kamakamba nkhani ya chisamaliro. Mwana amene lamulo likuti akwina kulandira chisamaliro chotani. Mwana amene sanakwanise zaka 18 amayenera kulandira chisamaliro kuchokera kwa makolo ake chosiyanasiyana chomuthandizira pa moyo wake. Chisamaliro chimene chimatenga magawo angapo. Chisamaliro chimene chimakhala chithandizo cha ku sukulu, zakudya pa khomo, kuonesesa zoti akukhala pa nyumba yabwinobwino, chonsecho ndi gawo ya chisamaliro cha mwana. So chisamaliro chonsechi ndicho kutetezedwa pa malamulo athu a ku Malawi. Ndipo mwana aliyense ali entitled to chisamaliro chake chimenechi. Chabwino. Ndeto. Nkhani imene yatibweretsa pano ndi pa Chingereza amati child maintenance. Kapena kuti kupereka chisamaliro kwa mwana. Tiyambire kuti kodi mene mafotokoza za mwanayo. Amayambira pamene wabadwa. Kapena pamene mayi amene ali kuyembekezera pa nkhani yokhudza chisamaliro chimene makolo amuna kapena akazi akupereka kwa mwanayo. Imene ndifunso labwino kwambiri mai. Malamulo apa Malawi pano amaonesesa kuti mwanayo akusamalidwa not just amene wabadwa komanso pamene mayi akadali oyembekezera. Mwakutero malamulo athu amapereka mphamvu kwa mzimayi yemwe akadali oyembekezera yemwe mwina pa zifukwa zina zosadziwika kwa khoti wasiyana ndi mamunayo. Mzimayi ameneyo amatha kukasumira ku khoti kuti ineyo ndili ndi mimba koma ndimafuna chisamaliro kwa abambo awo amene akudziwika kuti avomereza kuti mwanayo ndi wawo ndithu. So nthawi yomwe akudikira akuyembekezera mwanayo, amayi aja ali ndi ufulu opempha thandizo limenelo ku khoti, ndipo abambo aja omwe akudziwa omwe tingayizoti avomereza kuti pakatipo ndiwo omwe ali responsible ali ndi udindo kuti asamalire amayi aja throughout the pregnancy mpaka apange deliver mwana uja mpaka mwana uja so akule bwinobwino. Ndito. So chinsinsi ndicho kuti mamuna avomere. Mamuna avomere kuti mwana uja ndi wake. Koma ngati pa zifukwa zina azimuna ena amathana zoti ineyo zimenezo sindikuzitani sindikudziwa wo ndikukana. Paliso malamulo saliso ndi ndondomeko yake yomwe timati no application for parentage. Ndondomeko yomwe amathana ukadzimpitikiza kuti kodi awa abambo ndomwewa kapena ayi. So akazoti mwana uja wabadwa enda abambo aja ukana kuti ineyo ndi chikayiko kuti mwana ndo wanga. Akhoti aja amayang'ana zinthu zingapo kuti atsindikize kuti abambo ndiwo. Njira yodziwika ndi ya DNA. Koma that's not the only way yomwe anthu amatha kuzindikira kuti nokodi uyu ndi mwana wa bambo akapena ayi pa khoti. Ndikunena choncho chifukwa chani? Njira ya DNA yomwe ili ku chipatalete kuti nazindike zoti uyu ndi mwana wa abambo ni njira imodzi koma si yokhayo. Akukhoti aja amatha kuonaso zinthu zina. Mwina munthu akukana kuti mwanayo pa nthawi imene ali 12 years kuti ndi wawo pamene pa birth certificate anasayinira kuti ndiwo. Koma birthday party kosakhala akupita. Ma customary rights ena onse amwana akhala kupita koma nthawi imeneyo abwana kuzena zoti mwana uja sindani si wanga pamene anthu onse so mudzi muja amadziwa zoti abambo ndi ndani ndi mwana wawo. Umboni ngati umene uja umatha kubwera pa bwalo kuti no akatsindike kuti abambo anga khala akukana kuti mwana usi wawo mwana ndi wawo ndithu. Chabwino. Tanati chisamaliro chibwere kuyambira pa menale mayi oyembekezera. Yes. Mwachitsanzo chabe. Mamuna wayamba kukana nthawi imeneyi. Kuti amayi angakhala oyembekezera si ine amene ndinachita zimenezi. Koma mayi akunenetsa kuti abambo ndomwewa.
koti kapena malamulo amapereka ngati mphamvu zotani kapena ufulu otani kapena kuti chisamaliro chotani kwa mwana ameneyi. Zimenezo zitha kuchitika inde ngakhale it's unlikely circumstances omwe zimatha kuyenda mwa ndondomeko ya chonchomo. Nthawi zambiri anthu amatha kunena kuti ineyo chabwino tidikire mwana uja atani abadwe then tizapange DNA kenaka tizaonetsetse umboni weniweni. Koma ngati ali ma circumstances oti mwina inali banja lokhazikika ndi munthu ina akukana, I think umboni ngati umene othobwera beba bwalo pagulu kunena zoti ngakhala wakukana ine ndi abambowa timakhala limodzi ngati banja, aliyense pamodzi amatidziwa ngati banja. Ndingakhala ukana kuti mwana wisana badwe tikudikira nthawi imeneyo ineyo ndi umboni okwanira kuti mwina awa ndi abambo wa mwanawo. Koma ngati akanetsitsa ndithu, in that situation then they would have to get the DNA test ndithu kuno mpaka wapange proof kuti ndi chani ndi abambo a mwanawo ndithu. Koma nthawi zambiri amathaso ma situations angapo mwenda onapo amatonera zoti inuyo mukudikira kuti no mupange ujeni, in the interim can you maintain the child until no mupange process yanu ngati moti mupange DNA panga ndondomeko ya DNA koma in the meantime kuonetsetsa kuti no chisamaliro cha mwana so sichilatani sasokonekere, maybe you can still maintain the child. There have been some instances omwe akutata kugamula mwachoncho. Chabwino sindikudziwa ngati nkhani ndifuna kambayi ikugwizana ndi lamulo lomweli koma timalizire mwina nkhani imene pamene mayi aloyembekezera. Timaona nthawi zina mwina azimayi ena akuonetseratu kuti alibe chidwi chosamalira mwana. Mwina poonera makhalidwe awo kumapanga zinthu zoti zikopseza moyo wa mwanayo, mwina kumamwa mowa olosaonetsanso chisamaliro china chilichonse kwa mwanayo kuti mwina adzibe kaya kusikelo kaya kuti mwina chifukwa kuti ali ndi mkwiyo mwina kapena samafuna kuti akhale oyembekezera. Sindikudziwa lamulo limakamba pozotani pofuna mwina kuteteza komanso kusamala mwana amene sanabadwe. In that situation I would say kuti mzimayi yemwe aloyembekezera ali ndi udindo opanga china chilichonse chomwe chili chothekera kuti asamalire moyo wa yemwe ali obadwa uja. Nthawi imeneyo ngakhale ali iye yekha yemwe akunyamula ngati zotali ndi pathupi, koma ngati so abambo aja nawonso aliso ndi udindo. Ngona timaona kusikelo amene azoti kusikelo pano samapange nkai juti mzimayi apite yekha apite onse monga chani monga makolo. In that situation as the other parent nawonso ali ndi udindo onetsetsa zoti amayi aja ngati afunika support ina iliyonse pena zimatheka kuti pena anthu panga makhalidwe mwina osiyanasiyana kwa mwina they are just depressed samayembekezera mwina chomwe ufunika mwina ndi psychosocial support ozina zotero ndi udindo wa yemweso aliso kholo linalija kuti amuunikire munthu ina uja kuti atenge ndondomeko zoyenerera kuonetsetsa zoti mpaka mwana wa munthu uja atani usevedwe mpaka abereke bwinobwino. So in that situation I would say kuti udindo ndo awosebe ngati makolo ngakhale pathupi akunyamula ndi amayi aja koma ndi udindo awonse kuti aonetsetse kuti chisamaliro china chilichonse choyenera chikupangidwa kuti mpaka mwana uja aberekedwe ndipo abadwe bwinobwino. Chabwino mwana wabadwa mwina tonthozo mkhozo bwana pamenepo mwana wabadwa koma mwina bambo ndi mayi sakukhalira limodzi banja linatha olo mwina banja lo panalibe anangochimwitsana anthuwa. Bamboyo akuyenerabe kuti adzipereka chithandizo kwa mayiyo ngakhale palibe mwina umboni kuti anthu andi banja. Okay. Sikomo mwayi malamulo athu amanena kuti udindo osamalira mwana ipa makolo amwanayo bambo ndi mwana bambo ndi mayi kapena akakhala kuti kulibe bambo kapena mayi it's with the guardians amwanayo. So malamulo sanena kuti muzisamala mwana mukakhala kuti muli pa banja pokha ayi. Ineyo ngati kholo la mwana ndi udindo osamala mwanayo, ineyo ngati kholo la mwanayo ndi udindoso osamala mwanayo. Doesn't matter kuti ti pabanja kapena sinakhalepo pabanja chifukwa mwanayo ali ndi maufuluso and ufulu umodzi wa mwana ndi kuti akuyenera kuti alandire chithandizo kuchokera kwa makolo ake mene vitu anafotokozera. Chisamaliro chimene chitsopano chikuyenera kubwera banja kapena ndisanabwere kumene tiyambire kuti pamene mmodzi wa kholo akukana kupereka chisamaliro dongosolo lake kapena malamulo akufotokoza zotani. Pakakhala kuti kholo akukana kupereka chithandizo kwa mwana
malamulo amalola kuti anthu angapo atha kupita ku khoti kukasuma kukapempha chithandizocho. So Child Care Justice and Protection Act imalola pali list ya laitali koma ndingonena anthu angapo imalola kholo winayo. So titayelekeza kuti ifeyo tili ndi mwana and ineyo simufuna kumuthandiza mwanayo koma mwana amakhala ndi ineyo ineyo nditha kupita ku khoti kukakusumirani inuyo kuti muyenera kuti muzipereka support kwa mwanayo. Mwina aphunzitsi ku skulu aona kuti mwanayo sakulandira chithandizo kuchokera kwa makolo atha kupita kukapereka kukasumaso kuti mwanayo ali ndi makolo koma makolo sakumuthandiza, kapena ali ndi kholo mmodzi koma winayo sakumuthandiza. Mwina mutha kukhala kuti vitu akuona kuti mwanayo sakukhala bwino ngati she's my sister kapena my guardian wa mwana, amathaso kupita kukapanga application kukasuma kuti mwanayo sakulandira chithandizocho. So pali oloso anthu aku social welfare atha kubwera uzanena kuti mwanayo sakulandira chithandizo chochokera kwa makolo, akuyenera kuti akhoti ampange compel kholo amene sakumusamala mwanayo kuti amusamale mwanayo. Mwina tisanafike kusumirana nako, popanda kusumirana munthu akuyenera kupereka thandizo lotani ngati bambo kwa mwana amene sakukhala naye, mwina akhala ndi mayi ake amwanayo kapena akhala ndi anthu ena? Okay. Mene ndafotokozera kuti constitution ya Malawi imapereka maufulu kwa mwana. Ufulu umodzi ndioti azilandira care and chithandizo kuchokera kwa makolo. So care ndi ngati mwana akuyenera kuti adziwe kholo lake. Tipite kwa example ija kuti ifeyo tinasiyana banja lathu and mwina mwakhala zaka zitatu osaona mwana wanu. It means kuti mumuphera ufulu mwanayo kuti alandire care kwa inuyo kuti akudziweni inuyo ngati kholo lake. Mukuyenera kuti mudziwe mwana wanu komanso muzimuthandizira mwana wanuyo. Video anafotokoza kuti pali nkhani ya skulu, pali nkhani ya zovala, mwana amafunika chakudya kuti azikula bwinobwino ngati munthu. Chabwino. Khoti limaonekera mfundo ziti pamene munthu apita kudandaula kuti mwana sakulandira chithandizo? Khoti ikaona kuti kholo limodzi, tisananene kuti abambo kandi amene sakuthandiza mwana. Sometimes, not often, makhala kuti mayi sakuthandiza mwana. Koma tikapanga application yo timapanga means test. So court mayangana ma considerations ena analemba mu actimo komanso amayangana zina, amayangana income ya kholo kanena kuti ineyo mwindi ntchito yabwino kuno ku MBC ndoti mulandira ndalama zambirimbiri, ndoti mutha kumpanga maintain mwanayo. Amayangana so ma financial responsibilities, mwina mutha wanena kuti ndilipa ntchito yabwino koma ndimapereka so school fees kwa my younger brother kapena my younger sister kapena ndimasamala mayi kumudzi. Nde although ndi ndalama izizi zina zimapita uku zina zimapita uku, amayangana so kuti standard of living kumene mwanayo amakhala ndi chani. Mwina ineyo ndifuna kuti ineyo ndi mwana tizikhala ku area 10, ineyo muti ayi tizikhala kwina. Amaona kuti mwanayo azikhala ndi standard ya kumene akhalayo ndi chani. Komanso amayangana ma considerations ena, sikuti paja ku court timamva mbali zonse. So ineyo ndikanena kuti mwaya ndi ndalama zambirimbiri ndofuna ndalama izizi, amakupatsaniso ni mpata onena kuti ineyo nditha kupanga afford ndalama izizi malingana ndi mene moyo wanga ukuyendera, and then a court amapanga determination. Chabwino. Kodi amene amanena kuti pamene mwachitsanzo banja tasiyana, amanena kuti mwana akakhale ndi bambo kapena ndi mayi ndi ndani, ndipo amaona chani? Zomwe kwambiri mwana. Tikapita pamenepo ndoti tapita nkhani ija ya custody yomwe tikuona zoti anthu ngati tinaipa banja tasiyana mwana akhale ndi ndani. Nkhani imeneyo amapanga determine ndi court. Banja lija likatha, apart from nkhani zopanga determine zakatundu, nkhani inanso imwenso akuti amapanga determine ndi nkhani ya kuti ana akhala kuti.
ngati nkhani yoyena ali before the lower courts usually amapanga handle kwambiri ndi a child justice court. So nkhani zonse za ana zili ndi khoti lawo la ana, child justice court. And kumene kuja ndikomwene amaona kuti awawa asiyana, koma tikati tione khalidwe lawa ndi awa chisamaliro chomwe chakalandire kuti chomwe mwina angalandire uku, zikuoneka kuti the best placed scenario atakhala kwakuti. Koma nthawi zambiri pakali panopo kutengera ndi experience yomwe takhala nayo makesi ngati amenewo, akhoti asanapange determine kuti mwana akhale kwakuti, akumapanga kwambiri rely on also a social inquiry report from the social welfare office. So nthawi zambiri tipapita kumene kuja tinena kuti iyayi timafuna amayi akhale ndi mwana, koma akhoti aja amanenabe kuti ida takumvani, koma ationenso kuti a social welfare after atakafika pakhomo pa amayipo aona zotani, atakafika pakhomo pa abambopo aona zotani. Koma ngakhale zili choncho generally pamalamulo ana akakhala kuti ndi achichepere, ana achichepere toyangana kuti around mwina 1 to 5 years thereabout, malamulo amapanga kwambiri prefer kutene kuti amayerekezera kuti they would be best placed in the care of the mother. Koma it doesn't mean kuti ndekuti nthawi zina zilizonse ngati mwana ali age imene ndoti custody ija kuti mwana uja akakhala kwa ndani, kwa amayi. Pamataso kama considerations ena umabamba chamathoma mwina ataonena kuzena kuti ineyo ndakumvani manena kuti utengera ndi age anawa atokakhala mwina ndi atokhala best care ya amayiwa. Koma paliso mfundo izi ndizi, amayiwa mwina samakhala pakhomo, mwina samatha kusamalirana, and actually in this circumstance ineyo monga bambo ndamene ndakhala ndikusamalira anawo umboni weyo chomataso pito court. We've seen instances omwe akhoti amataso nazoti ngakhale anawo ali achichepere, koma tikuona zoti in the best interest of the child anawo apite kwa ndani, akhaliso ndi abambo. Ndithu chabwino nkutheka kuti mangotipeza kumene mkuona program ya malamulo akuti pano pa MBC TV, ndipo nkhani imene tikambirana ndi nkhani yokhudza chisamaliro cha ana kapena kuti child maintenance pansi pa lamulo la Child Care Protection and Justice Act ya 2010. Tikucheza ndi tonthozo saukira komanso vitumbiko mbizi kuchokera ku Women Lawyers Association. Ndikabweranso tipitirize kumva zambiri zokhudza chisamaliro cha ana kuti kodi nanga zimayenda bwanji munkhani ngati zimenezi pamene pabwera mavuto osiyana-siyana kapena madandaulo. So tupitira ndi program yathu ya malamulo akuti imene tikuunikira nkhani yokhudza chisamaliro cha ana, pa Chingerezi tingoti child maintenance, pansi pa lamulo lija la Child Care Protection and Justice Act ya 2010. Ndi tonthozo saukira komanso vitumbiko mbizi kuchokera ku Women Lawyers Association. Tisanapumulire mwina munabwerapo nkhani yokhudza child custody, koma mwina tibwerere ku nkhani yathu ya lero ya child maintenance. Munazakamba kuti pena anthu ena amakana kupereka chithandizo fata amati mwina mwana si wawo, pamene anapita mwina kapanga DNA ndapezadi kuti mwana uja si wawo. Sindikudziwa court tsopano limapereka chigamulo chotani mwina kumayambiro kanankakamiza munthu kuti adziperekabe maintenance. Ngati munthu papezeka finding yokuti mwanayo si wake, zimatha kutheka zimatha kutheka kuti no after application ya parentage application yomwe tanena ija munthu ananena kuti ayi abambo ndi awa, takapanga DNA andi zaonetsa kuti ajawa sa abambo a mwana aja, pamene paja pano ndi kuti no iwo since sikholo la mwana uja alibe udindo okuti amusamalire mwana uja. Ndoti ngati nali taonapo ena akumakakamina be kuti yayi mwana uyu akula kudzoti bambake ndine mwachitsanzo andi kumanenanso kuti sungatha kusamala nawo bwana nawa akhale ndine. Sindikudziwa zimakhala bwanji. I would say kuti no in that situation ngati pali mwina kukakamira kwina kuli konse kuti no iyayi ine ndimafuna benta masamalira ana nditamatende zimachoka mwina pa cha umunthu chabeta khala kuti since anawo nthawi zina zimapezeka zikutero mwana ali ndi zaka 15 mwakula nthawi yonse 15 years muona ngati mwana ndi wako. So in that instance zimakhala zochokera pa umunthu chabe kuti ine pakuti during this time ndakhano ndikumkonda mwanayo kwa umunthu ndofunitsitsa ntamatani tamapitiriza kumusapota. Koma from the legal perspective pamalamulo ngati mwanayo
si wanu. We cannot pamalamulo legally compel you kuti now maintain mwanayo mumusamalire mwachonchi. Not in that instance the person yemwe tufunika kulimbana naye ndo wafusana wa madam wacho ta ndemwina abambo ake ino ababa ndimwina tapeze tidule kuti ndo application ya maintenance kwa abambo ake ono mawawa no legally sitingakakamize kuti no apereke maintenance. Nanga kuteka kuti mwana itsopano wakula kapena takukula zimatenga nthawi bwanji kuti munthu jafe anene kuti ya basi mwina apa ndikozosiyana opereka thandizo kapena ndi mwa nthawi zonse basi kapena zimatani? Itakhala kuti parentage ija application yaonesa kuti mwanayo ndi wanu. Malamulo amanena kuti maintenance ikuyenera kupitirira mpaka na mwana afike zaka 18 kapena akwatire kapena mwana watisiya. Komanso imatha kusiya mwanayo asanafike zaka 18 atakhala kuti mwanayo ali pa ntchito and is able kuti azisapote payekha. Amanena kuti mwanayo is gainfully employed kuti atha kuzisamala yekha. Koma malamulo amanena kuti there's an instance where maintenance itaupitirira olo mwanayo atapitirira zaka 18 and imeneyo ndikuti mwanayo wapita ku university kapena wapanga training ina yake and imayenera kupitirira mpaka na mwanayo apange amalize degree yake yoyambirira. Nde mwina mwana wanu asankha kuti akhale lawyer imeneyo ndi 7 years ndemupitiriza kumusapota mwanayo mpaka na amalize LLB yake. Pamene mwina bambo ni mayi asiyana zimatha kutheka kuti mayi mwina ndi amene amapeza ndalama zambiri mwana ali ndiyeyo mayi koma akuyenerabe akasumebe kuti ayi ndikufunabe bambo ngakhale kuti peza wake ndi wochepekedwa ndi malamulo basi amene adziperekabe thandizo kapena zikuyenera kutani? Mmene tanenera kuti udindo osamala mwana uli pa mayi ndi bambo. Ngakhale kuti mwina mayi amapanga ndalama more money than abambo. Mmene ndanenera kuti akhota amayang'ana income, amayang'ana ma financial responsibility ena ndi ena. Nde inuyo mumanenaso kuti ineyo this is what I can afford kuti ndimusamalire mwanayu and akhota amapanga determination pamenepo kuti malingana ndi mmene abambo amapezera pa mwezi mwina request imene mapanga is a bit unreasonable titha kuitsitsa. Komanso mwina makhala kuti munali ndi maintenance application mukugwira ntchito koma ntchito mwasiya matha kupita ukapanga vary order kuti my circumstances asintha panopa sindopanga ndalama zambiri mwina titha kutsitsa maintenance yo kuti this is what I can afford panopa. Titembe nkhani kuti mwana yetsi wanakhala ndi bambo kotheka bambo yokasumirako kuti ndikufuna amayi aka mwanayo nawonso adzipereka thandizo? Yes, udindo osamala mwana uli ndi bambo ndi mayi kapena guardian. It doesn't matter kuti mwana okhala ndi abambo kapena mayi mwana okhala ndi amayi. Sikuti maintenance ndi ya azimayi okha kapena ndi ya azibambo okha. Timayang'ana kuti mwanayo ali ndi maufulu. Ali ndi ufulu kuti azilandira chithandizo kuchokera kwa mayi ake ndi bambo ake. Sikuti mayiwo ndi amene amayenera kuti apange application. Atakhala kuti mwanayo akukhala ndi bambo ali ndi ufulu kunena kuti ineyo ndimusamala mwanayo ndekha. Koma mwanayo ali ndi mayi ake kuti ali pa ntchito sakudwala akupanga ndalama koma sakundithandiza. Abambo mutha kupitaso ku court kukanena kuti mwanayo akuyenera kuti azilandiraso chithandizo chokera kwa mayi ake. Komanso mwinaso mongonjezera pa point imeneyo ngati abambo aja ali ndi mwana uja and amayi aja ndomwe sakukhala ndi mwana uja. In that instance amayi aja sangapite no ku court kuti ndikufuna maintenance ya mwana pamene mwana uja sakukhala ndi ndani sakukhala ndiwo.
yemwe akukhala ndi mwana uja ndemwe atha kupita ku court kuyanzo ni mafuna thandizo la maintenance. Ndithu. Pamene papa terekeze bamboyo akwatira. Mwachitsanzo mmene kuti ali ndi ananso. Treatment yake inokhala yotani popereka chisamaliro. Chiwena chizifana mwina ndi cha ana enawo mwina mwachitsanzo sukulu zimene akuyenera kupita kaya chakudya chimene akuyenera kulandira chisamaliro china chilichonse zimene zikhala zofanana kapena zimakhala zotani. Chimodzimodzinso kuti akhala kuti mzimayi wakakwatiwanso kumene kuti akaberekanso ana ena ndi akusamalanso mwana amene anachoka naye kunjira. Chisamaliro chake chiyenera kukhala chotani. Zomwe kwambiri mwayi chiso pamalamulo constitution yathu imafotokoza kuti there has to be equal treatment ya mwana wina aliyese nekuti kusasiyanisa pakati pa mwana regardless of kuti ma circumstances akubadwa kake kaya anabadwa muli pabanja kaya muli divorced kaya chani. So ngati ana kwinaku you are able to afford kuti akupita ma private schools ena ake abwino mwakuti koma kwina kuno ndi akanena kuti apite ku private ndikuthawa ndikuti pamene pajaso tikulakwisa chifano regardless of kuti awa anali ena mwabereka kwena mwabereka uko pafunika kuonesa kusasiyana in terms of treatment. Komanso pena kusasiyana kwina mafunika kuti pasakhale kusasiyana pakati pa standard yomwe mwana makhala muli limodzi ndi standard yomwe mwana akukhala mutasiyana. Ndikuti ngati nthawi manager you were able to afford kuti no ana amapita ma school ena ake the mere fact kuti no mwasiyana sakhale chifukwa chokwanira kuti no standard of living imene ichaitani isinthe unless if pali ma circumstances omwe tonthozana fotokozacha kuti mwina nodi ntchito yasintha kapezedwe kasintha zimenezo ndizo zomwe zingakhale zifukwa zomveka koma nanga tikuthekera kulipo munthu afunika kupanga maintain the standard of living yomwe ana amakhala before any issues in their relationship. Ndithu. Chabwino. Popita mapeto mwina mawu amene angagwira Malawi ndotani. Ine mawu omwe ndingauza Malawi ndokuti monga kholo aliyese ali ndi udindo kuti asamale mwana. Ndi ife azimayi tisakhale chete tipite ma organization oyenera monga ife Women Lawyers Association timayimira azimayi osiyanasiyana mwaulere pankhani monga zimenezi. Zikomo kwambiri. Malisa banchi. Ineyo ndingonena kuti malamulo amapanga protect mwana aliyense. Doesn't matter kuti makolo anu ali pabanja kapena anasiyana muyenera kuti inuyo ngati makolo mumupange maintain mumusamalire mwana wanuyo. Ene mamusamalira ero mutakhala kuti tili limodzi kapena tinasiyana mukuyenera kuti mumusamale mwana wanuyo. Chabwino tathokoza kwambiri. Pamenepo pakhale pamapeto pa program yathu yalero ya malamulo akuti njiti makambirana nkhani yokhudza child maintenance pansi pa lamulo la Child Care Protection and Justice Act. Ine mwa mtumodzi ndathokoze tonthozo saukira komanso vitumbiko mbiza amene anawo program yathu yalero kuwunikira na mutu umenewu.